मियामना मतम कुइनदगी ngainaraglaba G20 gi mikup adu yaurakle malemgi khwaidagi ina khunba amadi shakti leiraba leba kunna punsinduna semkiba group of 20 gi khorjai sahi amagi oina malemgi economy da manga subada leiriba bharatna thasigi amadi gi paiduna G20 gi presidency gi phampu ba hokre G20 gi member leibak sing adudi chokhotlaba leibak tara haibadi United States, United Kingdom, South Korea, European Union, Australia, Germany, Italy, France, Canada, amasung Japan ni. Chokhotlaba leibak tara aduna India, China, Saudi Arabia, South Africa, Argentina, Turkey, Indonesia, Mexico, Brazil, amasung Russia ni. Hariba G20 gi member sing asina malemgi gross domestic product ki chada marfu malemgi lalon iti ki chada humudra manga amasung malemgi apunbagi missing gi chada humfu gi mafam kalli ngasi dagina sahi kun manga rong gi mamangda Asia da mayo nakiba sel thum gi khudong chada bagi phibam laksina na ba hona na ba haidna English ma chamapan marfudra mapan da finance mantri sing amasung central bank ki governor sing gi oiba G20 ka wa forum ama oina semki Tungda leibak sing adugi lusingba singi thakta pokatuna malengi sel tungi tengmang pinabagi makok thongba forum ama oiraki English singani tara mapandagi hogduna G20 summit asi sahi khudingi presidency hongduna pangthoktuna lakli G20 gi tonganba secretariat natraga charter leite hana presidency gi pham paikraba amasung pairakadaba leibak sing adubu troika haina khangnei Troika singna haujik pham pairiba lebak aduda mateng pangsinduna sahi amagi mifamgi agenda semi G20 gi thabak thorom sing track ani thokna khaidoi finance track amasung sarpa track ni finance track ki makhada finance mantri sing amadi central bank ki governor sing yauri makhoi gi makhada paikakadaba work stream nipal lei sarpa sing asina member leibak sing gi makok thongba lusingmana khallaba diplomat sing ni sarpa track ki makhada working group tarahumdoi lei G20 ki forum da civil society loop sing gi mafam su yauri makoibu engagement group hairaga khangnai masigi matakta mapan thoram puba mantri sing gi line ministers ki kangrup amasu thamli Bharat ki oina laibak phaba haigadra tan chanaruba haigadra chaliba tha asigi oina su bharatna malemgi khwaidagi shakti leiba United Nations Security Council gi presidency gi phamsu puri bani masigi matakta malemgi oina khwaidagi chawba regional forum ama oiriba Shanghai Cooperation Organization SCO gi chairman gi phamsu matang chahi gi September tha phawba pugadori tasengna harabada Bharat asi malemgi phampakta ngai thoiri Malemgi oina khwaidagi chiraba tanpham marak asida Bharatna asigumba yamna maruoiba pham ama paiba haibasi araiba amati natte Kendragi mapan tharam puba mantri Dr. S. Jaishankar na phongdoropagi matungina Bharatna thengnagadoriba lanpham asi C3 haibadi COVID conflict Ukraine gi amasung climate change na laikha tahalaba malemgi semilon gi phibam na ohelaliba awaba sing mayok nagadoribani Pradhan Mantri Shri Narendra Modi gi licing makhada Bharat da pangthokliba G20 gi summit asida punna mifam chani hena pangthoknaba sem sare Bharat ki awang nongpok si daida leiriba Manipur gi Loktak Pat tagi Gujarat ki Run of Kutch Kashmir gi Srinagar dagi Kerala gi Tirubantanapuram phawba Bharat ki tongan ba raija kunipangi mafam yankai tarukta mifam pangthoktuna leibak asigi ina khunba sagatya nat kala sanskriti amasung khusiem gi phajaraba mafam sing malemda saktak kadori Malemgi aying asagi khal kairakpadagi Manipur gi Loktak Pat ki ecology amati pat asida tangjaduna hingliba mioi singe social economy gi phibam soksilakpa kaya asi malemgi punging singchenduna tek ta kaidana thamnabigi wakhalonda pat asida G20 ki mifam ama silakpa oigani haina akhang ahi singna phongdoknarakli Loktak Pat lagiba February 15 dagi 18 phawba G20 ki mifam pangthoklaba yai haina Mukhya Mantri na mangjawna na phongdokkiba leirabani UN General Assembly gi Secretary General Antonio Guterres na handakta asumna hairami malemda hojik thenariba samasya sing kohannaba honabada Bharatna achoba thongdang lawba ngamgani malemgi khwaidagi chawba economy gi manga suba mafam kaliba Bharatna leibak khudimaka wari sanaba ngambagi thongna lingjel lei amasung pumnamangna yaba warep ama sangdainaba honabada nakal anigi marakta thariba thong amagumna thabak tawba ngamgani thajai Tasengnamak haujik malemna Bharat pu thajaba amaga loinana miyeng thamli pumnamaki asa Bharat ni aikhoina aikhoigi manglan adu mangphauna hange harabadi Bharat na awaba khangdana mating phudokpa matam oire Prithibi ama imung ama
tungi lambi ama haiba team da pangthokliba G20 gi mifam maik pahanbada Bharatna football gi referee amagi stamina adumak darkar oigani